Erioŋet lo ejokotau lo itenuorete ainapakina ko Teso, kojena kwape Teso Initiative for Peace, ŋesi eŋaraki ikalia lu edolete elukumit kotakanyauni kedi kanyape aigerun akec alupok. Nu kes ekeuni na etem Omodoi, Pauline Ideŋit aparan na ajaar ejokotau egolokini eke program kotem aniuni kodistrikta kalo Katakwi. Iteman lu kes imoriaritos Omodoi, Aŋodiŋod, nepepe ka Amusia. Aŋetakin kede project lo RELAPU, that is Responsible Land Policy in Uganda, that was being implemented by LOTIP kede GIZ, isomaete aigerun alupok kotem Omodoi, ido agear okaru lo 2018, so far idolo telupok 1,186. Konye da ŋulu, 176 kes adaut akec certificates araun ready. Ojokotau lo elomunit ko Girimani, ŋes lem igaŋ lu ojokotau lu itenoritos ainapakina ko Teso. Bu apugan lo Girimani, inakis ikapun aitodolikin so. Mere, tetere sipedori, ainakin esi amisik nakus ipedorosio nu alupok. Ŋesi di idumunata esi aipud ŋon, lo apunere otem, arai adolokin ekus iŋarenok okwap. Anu aikonai, ayuwar akus ipedorosio nu alupok. That GIZ RELAPU facilitated the process of land registration in Omodoi and Toroma sub-counties in Katakwi district through Teso Initiative for Peace, being the direct implementers. Obu erioŋet ŋon igaŋak so isirigin lu ipu noi, imorikikini kere anyoun 2017, idolete imilionin 600 kuju. Igoloki eproject otema lo Omodoi, lo atiakun itemwan iarei bobo otoma kes, tema Amusia kede Aŋodiŋod atiakun otoma Omodoi. So ibore akoto ŋa lo ecorakin ituŋa Omodoi kede Aŋodiŋod kede Amusia ebe eyatakisi egirata okalupok, ŋun nu mam igiritos alupok. Odumutu kes da arereŋ, itosomaete e self-finance model, ibore na abaka yen kwana ebe tatupakin, aiŋarakin ituŋa aigirun alupok. To support smallholder farmers in the securing of their tenure rights. Amute imisiik toni kere acut nono toman ka isianakin esianakin TIP. Balosikini ne project aya arai ayuwar apedorosio nu ituŋa acut noi noi lu ekoriete okwap ŋina ayuwar alupok kes. So securing your rights should be the precondition also for you to live in peace, be able to cultivate your land and enjoy also the fruits of your land and the peace on your land. Ayuwar alupok kon ikamanara kede ebe ipedori jo aanyun ebe ilajara do jo keda ayuwara, ikorie jo akon lupok jok, irana lu iswak jo toma, iutasasa ainyama kede aiyalamu kere, ŋes ibore nepol. But we also, with that, we had a special focus on women and marginalized groups such as orphans or widows, women in general, and this. Ibore bo ina pola kere, alosikit eproject aanyun ebe eyuwar apedorosio acut nono nu aŋor, ituŋa lu eŋolaŋolauna, ituŋa lu emojoŋitos, ikokioko, ŋesi arai bobo alosikinete na inyo, na eproject na apolon. Aŋetai na inapeta nipusakina. Ejok ayuwar apopolaŋin, soda tupany bono ebe etasom. Tetere, inyoujo akwap ana da, eyuwar alupok. Eyalama noi. Kanuka TV East, Francis Ochen, kodistrikta kalo Katakwi.